throk Lokhimon karcho pining an Lokhimon aphan kekroi rat atum an sitame alanglitum aphan mate Lokhimon aphan archo bom bang bom, pining an ingdeng 66 an nangplengtang. Lasi neli pudamji pulote kedamtang apor ahut Lokhon Ingti Hanse alangli bangso dhorom mate bangso aron atang amahang kapatheksi pining an ke ingdeng 66 an nanglesi Lokhimon aphan kekroi rat atum an sitame kardom kardi asai. Si non neli nanglitum aphan nangkethan ponji mate nangpaklang ponji pu bang lason lo, non nelitum kedo lake Diphu rongsopi along kedo kilometer 5 Rongsajir Rajesh Teron arong. Si bangso Teron arong si mate dovan along pini laso dovan along kardom karcho mate Lokhimon aphan karcho. Pini an ke nini mate nithom kechok along, bangso nithom kechok along pini arni kangsam apor pen pini adontin along sitame milur methek kekai asai lek. Adon along sitame, idon along sitame milur hok sitame kekai asai lek. Si non neli camera person along alang terus alangliphan ponpo, ajo alanglitum kai pon bomlo. Alanglitum kai pon, alanglitum aphan neli paklang aphan neli bom, neli ponlo. Lanchot kalang ha kopine dovan along an sitame nelitum nang News 24 kelang arat atum aphan sitame paklangji aphan bor-i ponpo. Nanglitum aphan paklang pon, kisti kedang haihui sitame do pado pon bomlo, lapen pen lapu puthot. Lahelo non nanglitum thek pon longbom lake adovan along mano, labangso adovan kedo lake Rongsajir Rajesh Teron arong. Bangso adim along non mat pini arni asai ingdeng pon bomlo, nanglitum aphan paklang pon bomlo, nanglitum aphan aso langlang dun bomlo, nanglitum. Ning aron, ning aron, ning alon ke alanglitum milur methek kai pon bomlo. Alir alon ke pon bom, bangso asai kedeng pon lake riso ejang, sarpi sarpo atum sitame bangso asai ingkung deng pon bom. Nanglitum aphan puthot pachini, mate nanglitum aphan News 24 kelang arat atum aphan an pachini pon thule thon nang nanglo je. Ingdeng 66 Lokhimon karcho achaimek pamon pon along pini an nithom choklo. Bangso nithom kechok along pini arni kangsam apor ahut milur kekai asai deng ponlo. Bangso kedo lake Diphu rongsopi along kedo kilometer 5 Rongsajir Rajesh Teron arong. Bangso Lokhimon adovan alongsi bangso asai deng pon bomlo. Non bangso asai deng pon bomlo, nanglitum aphan paklang aphan nelitum bor-i pon bomlo. Nanglitum aphan News 24 kelang arat atum aphan an, non neli arlo an sitame neli nanglitum aphan paklang aphan nelitum bor-i ponpo. Lahai ke bangke arnam aphan kepaman, arnam aphan kemanlo, mane hala keman haihui lo, nanglitum aphan paklang pon bomlo. Ako nanglitum nanglang dun-ik bomnon. News 24 kelang arat atum aphan an pini nithom kechok along pini arnam aphan kachepame along pini milur methek kekai asai deng pon bomlo. Angtan an sitame neli camera person aphan kepaklang aphan choningri lo. Angtan an sitame paklang aphan choningri lo. Angtan an. Alir alon pen.